kuna suvi on tulemas, siis paljud noored, sealhulgas siis alaealised noored, lähevad esimest korda tööturule. Ja lisaks tööajale ja sobivale töökohale tuleks siis jälgida ka tööohutuse poolt. Kui nüüd rääkida töödest, mis alaealistele sobivad või siis ei sobi, siis tuleks tähelepanu pöörata teatud riskifaktoritele, millega alaealised kokku puutuda tööd tehes ei tohiks. Kõige tüüpilisemad, mis siis tööinspektsioonini jõuavad, on näiteks kõrge müratase, üle 80 detsibilli. Lihtsalt öeldes, et kui kaks inimest räägivad sellise pooleteist meetri kaugusel normaalse häälega ja me üksteist ei kuule, siis tõenäoliselt on heli üle 80 detsibilli. Ja siin tuleb tõenäoliselt teatud tootmis ettevõtted, kus sellist müratased võib kohata. Kas siis masinad, mille töötempo määrab masin ise, ehk siis alaealine ei saa seda määrata, et see ei ole talle lubatud. Või siis jällegi, kui tuua võib-olla kõige tüüpilisem näide, siis muruniiduk, murutraktor, kus on sellised pöörlevad terad, pluss müratase on samamoodi murutraktoril, muruniidukil, trimmeril, et sellega alaealine tööd teha ei tohiks. Erinevate raskuste käsitsi teisaldamine, seal on alaealistele piirangud, et tuleks kindlasti üle vaadata, et mis kui palju ja kui palju päeva jooksul siis alaealised raskused teisaldavad. Et üldjuhul sellist pidevat raskuste teisaldamist eriti üle 5 kilogrammi ei tohiks alaealiste töös esineda. Mõned tööd, mis alaealistele sobivad, on erinevad lihtsamad heakorra tööd. Riisumine, koristamine, abistamine erinevatel laatadel täiskasvanuid. Et need on kõik sobivad, kerged, lihtsad tööd alaealisele. Kui nüüd tekib küsimusi, kas ma seda tööd tohiks teha või tohi või tööandja annab mulle mingisuguse ülesande, millest ma ei saa aru, et siis alati võib pöörduda ka tööinspektsiooni poole, ka siis telefoni teel või kirja teel, et siis see on sinule tasuta, et pöördu julgelt.